الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца дарс тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамазул дарсаздасан 66-абилеб хӀикамалде щун. Гьеб ккола من جهل المريد, муридасул жагьиллъиялдасан бугила, أن يسيء الأدب, жинца адаб те гьаби. فتؤخر العقوبة عنه, цинги гъосдасан гӀакъуба гьаби нахъ бахъун. فيقول, цинги гъос аби буго муридас, жинца адаб тун хадуб, гӀакъуба гьабиги Аллагьас гъосие нахъ бахъун хадуб: لو كان هذا سوء أدب, гьабила жинца гьабураб жо адаб те букӀараб анани, لقطع الإمداد, ай Аллагьасила жинде бачӀулеб мадад, хӀал, жив вугеб состояние, цинги ракӀ-рахӀалъи, ризкъи, сахлъи-саламалъи, Аллагьас жив гьелдаса къутӀиланин абун. Яги لقطع الإمداد абун цо-цо бакӀалда гьединги бугеб. وأوجب الإبعاد, гьелъ тӀад гьабиланила жив рикӀкӀалъиги Аллагьасдасанин абун. Хадуб хъвадулеб бу Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс: فقد يقطع المدد عنه من حيث لا يشعر, Аллагьас гъосдасан жиндир мадад, жиндир рахъалдасан бугеб магӀнавияб гъосие къуват кье, Аллагьас гъосдасан жиб къутӀулила цин-цин من حيث لا يشعر, жинда лъалареб куцалъ. ولو لم يكن إلا منع المزيد, гъосие букӀичӀеб анани цохӀо, жиндие гъоб Аллагьасдасан бачӀулеб хӀал цӀикӀкӀичӀого вугеб бакӀалда жив чӀей гурого, وقد يقام مقام البعد وهو لا يدري, гъов лагъ жив вукӀулила цин-цин жив чӀулевлъун Аллагьасдаса рикӀкӀадаб макъамалъулъ, وهو لا يدري, жинда лъазеги лъачӀого жив Аллагьасдаса рикӀкӀалъулев вукӀи. ولو لم يكن إلا أن يخليك وما تريد, букӀичӀеб анани цохӀо мун Аллагьас те гурого дуе бокьулеб жоги, напсалде мун тӀамун те, гьеб гӀелаанила дуе рикӀкӀалъилъун тӀокӀаб жо гьечӀонигийин абун. Нилъеца гьанже гьаб баян гьабулеб бу, гӀатӀид гьабун нилъ рукӀине гьаб цӀикӀкӀун бичӀчӀулездасан. ТӀоцебесеб من جهل المريد, нилъеца шархӀ цӀализегӀан цебе. Муридасул жагьлуялдасан кколила. Щив чиха кколев мурид абулеб жо? Мурид абулеб рагӀи жиб хӀалтӀизабула, тазкият абун, сулук абун, тасаввуф абун, ай гьеб мангьажалъул гӀадамаз. Мурид абулев чи вуго жиндие Аллагь лъай бокьарав чи. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо, Аллагьасде и жиндие бокьарав чи, Аллагьасде щвей бокьарав чи. Мурад щив кколев? Мурад вуго цо чи Аллагьасе вокьараб заманиялъ Аллагьас гъов чи жиндихъего жазбаталъул нухалъ вачи, тарбиялъул сулукияб нухалдасан жив инчӀониги. Амма гьеб тайпа дагь гурони гьечӀо. Гьеб буго Аллагь цо чиясе къасе ругьизегӀан, гӀелму кьун батиялда релълъун, яги Къуръан хӀифз гьабун батиялда релълъараб жо, амма нилъеда лъала гьеб гӀемер букӀуларевлъи, гьеб надираб къанагӀатаб жо букӀи, гӀемерисеб жиб букӀулевлъи, чияс цӀакъ бахъиги жив цӀалиги. ва жинца захӀмалъи баччиги гьеб нухалъулъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, кинавниги инсан жинца цӀакъ бахъулев Аллагьасде улеб нухалъулъ, ва гьединанго жив инеги улев битӀараб шаргӀалъул нухалда, Аллагьасул авамиразда тӀадчӀейги жинца гьабулев, гьев инсан жив вукӀи жиндие Аллагьасде магӀнавияб куцалъ щвей жиндие букьарав чи, Аллагьасул авамиразда тӀадчӀейги жиндие букьарав чи. Гьелъ мурид абураб заманаялъ нилъеда лъазе ккола хасго Дагъистаналъул ракьалда гьелъ тӀуритӀел гьабулевлъи, гьев чи тасаввуфалъул нухалда вукӀин. Гьелъ нилъеда бихьула имам Шамилил муридзаби абидал, гьел рукӀи хӀакъикъаталда тасаввуфалъул агьлу Жамалуддин Гъумукъиги, МухӀаммадул Ярагъиги, гьединанго имам Гъази МухӀаммадги, гьединанго имам Шамилги, Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеял, гьезул тарбиялъулъ рукӀарал чагӀазда гьеб заманиялъ абулеб рагӀи букӀи гьеб имам Шамилил муридзаби абун. Нилъеда бихьуларо ХӀуцуса Нажмуддинил муридзаби абулеб. Щай гурелъидал Нажмуддин тӀарикъаталъул устар вукӀунгутӀиялъ, гӀаксалда жиндир цо-цо тӀарикъаталдехун тенкезарулел жал рукӀиналъги, жинца имамлъиялде дагӀба баниги Нажмуддинида сверухъ рукӀарал чагӀазда муридзабийин абулар. Гьеб нилъеда лъазе ккола, ще, гӀадада бачӀараб цӀар гьечӀеблъи имам Шамилил заманиялъ имамасул муридзабийин абун. Цо-цоял лъугьула цинги ревизия гьабизе Шамил тӀарикъаталда вукӀанищ вукӀичӀищин абун, гьеб ккола цинги руцӀцӀараб зубги, бакъухъги балагьун чияс ревизия гьаби, бакъалъул канлъи бугодай гьечӀодайилан, гьев чи беццав вукӀун гуро гьесел жал гьарулар. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьелъ мурид абураб заманаялъ гьелъ киналдего щвей гьабула. Жиб-жиб рагӀиялъулъ букӀула лъикӀаб рахъги квешаб рахъги, муридун садикъун, муридун казибун. Садикъияв мурид ритӀухъавги, казибияв муридги. Устар абидал гьелъги щвей гьабула кӀиго жоялде, хӀакъикъияв устарги, хӀакъикъияв гурев лжеустарги. Гьединанго авараг абидал авараглъиялъги щвей гьабула, хӀакъикъияв авараг Аллагьас мугӀжизатгун витӀарав, хӀакъикъияв гурев авараглъиялде дагӀба балел рукӀарал аварагзаби Мусайлиматул Каззаб гьесда релълъаралги лже, цинги аварагзабийин абун. Аллагьас дуниялалъул рокъов кинабго жо гӀуцӀун гьедина, жиги-жуги гъветӀ хералда гьуркьугицин буго, бихьин кару гъветӀ, цӀуяб кару гъветӀ. Бихьин кару гъветӀ тӀад пихъ балареб, цӀуяб тӀад балеб. Хурдуза гьуркьугицин буго, бихьинабги цӀуябги абун. Гьелъ нилъеда бихьула чамасдакил гъветӀгицин бихьинаб цӀуяб букӀи, бихьиналъул гӀаркье лъутлъан гурони, опыление абун цӀуялъ чамасдак баларелъ. Гьединаб низам буго Аллагьас ракьалда лъураб. Ва чиясе къварагӀанани лъазе жинда, цинги гьев хӀакъикъияв муридасдаги хӀакъикъияв гурев муридасдаги гьоркьоб гӀатӀидго баян гьабун бицулеб тӀехь, гьеб ккола ал-Имаму ШагӀраниясул тӀехь, тӀохьол цӀарго бугеб «Ал-Кавкабу аш-Шагьикъ» абун, «Фил фаркъи байнал муриди ссадикъ ва гъайру ссадикъ» абун. «Ал-Кавкабу Шагьикъ» абун батӀалъи гьабулеб гьересиясдаги хӀакъикъияв муридасдаги гьоркьоб абун. Гьеб ккола ал-Имаму ШагӀраниясул тӀехь, гьединанго цоги тӀехь ккола «ГӀуддатул мурид ас-садикъ» абунги, кутакалдасан кӀвар бугел тӀухьдул цӀализе рекъараб, хасго нилъер заманиялъ кинавго чи чӀухӀдаризе лъугьараб заманиялъ, гӀелму цӀаларал гӀалимзабиги чӀухӀдаризе лъугьараб заманиялъ батӀа-батӀиял цӀаралги чӀван, Гьединго муридзабиги чӀухӀдаризе лъугьараб заманиялъ нилъеда лъазе букӀизе нилъерго багьа-къимат, нилъер чӀухӀи бекизе букӀизе. Нилъеда лъазе ккола гьеб тӀехьалда бугеб куцалъухъ балагьараб заманиялъ нилъехъго гьелъул матӀуялда жанисан, цӀерда жанисан нилъеда нилъго ратула цо наибу фагӀилал гӀадинасел гӀадамал. Наибу фагӀил абун жо букӀула арабский грамматикалда фагӀил гьечӀеб замане жиб букӀулеб. Ай, цинги ахӀулго хӀалда бихьинал тӀагӀараб заманиялъ бихьиназул ретӀелги ретӀун руччаби рукӀарал киниги, ну гьечӀого рукӀизегӀан руччаби гӀаги рукӀи лъикӀ гьечӀищха тӀагӀарал лъурал. Амма хӀакъикъияв бихьинчи кинав вукӀизе кколев абунани, гьеб вопрос батӀаяб буго. Гьелъ тӀехь цӀализе ккола, лъай тӀалаб гьабизе ккола, гьеб мехалъ бекулеб жо буго чӀухӀи. МагӀнавияб куцалъ гъосие гӀубудияталъул завкъ бищун гьечӀунани, загьирияб куцалъ гӀелмияб бичӀчӀиги гъосие щун гьечӀунани, гьев чи ккола цониги кварида тӀук гьечӀев чи. Цинги гъов чиясда, бецав чиясда ккечӀого букӀуларо тӀарикъаталъул рахъалда вугониги, шаригӀаталъул рахъалда вугониги, жив гӀадинасев чиго вугодай дуниялалъул рокъовин абун. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, мурид абулев чиясе анкьго пишаялдасан чара гьечӀеблъи, Къутул къулубалда Абу ТӀайиб ал-Маккияс рехсухъ, тӀоцебесеб сидкъ гьесулъ букӀизе ккола ритӀухълъи. ТӀарикъаталъул нухалда ритӀухълъи гъосул букӀине ккола, ракӀбацӀцӀалъи. Ще, гъодин гьечӀунани гъов гъолъие хӀадуруларо, къачӀаларо гъовха, цохӀо цӀар гӀунчӀулаго. Гьединанго рес гьечӀо гьес жинца тӀагӀаталъе асбабал жинца хӀалтӀизаричӀого, сабабал тӀагӀат гьабиялъе. ЧӀумал рукӀа, сагӀат букӀа, будильник букӀа радакье вахъизе. Гьединанго квешал гьудулзаби, гьалмагъзаби жинца те. Гьединанго чара гьечӀо гъосе жиндир напсалъул хӀал жинда лъаялдасан. Щиб жиндир напсалъул хӀал бугеб, руцӀцӀунищ буго, кьерхунищ буго, гӀамал кӀудиябищ буго, чӀухӀарабищ буго, сумгӀат рагӀизе бокьулебищ буго, гӀемерал гӀузраби руго напсалъул, кагӀан нилъ гьел рахчизе лъугьаниги рахчун тӀураларехъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, напсалъул, жиндир напсалъул афатал балагьазда хадур лъугьи гъов, тухтерзабаз мун больницаялде индал киса-кивего хвахалги гьабун дур ревизия гьабулеб киниги, рекӀел кардиограмма бахъун, гьурузул хал гьабун, давление буцун, вегизавун, жиги-жуги МРТ аппараталда жанив валагьизавун, гьединан чи вукӀизе ккола жиндир напсалда хадуб жинца хал гьабулевлъун, щайин абуни, дида гӀадин дир напс мадугьаласда лъалар. ХӀакъикъияв устарасдаги лъала магӀнавияб бихьи кьурав, цинги жиндаго чиясда жиндирго напс гӀадин цоги чиясда гъов лъазеги рес гьечӀо, гӀакълу бугев цӀодорав гъов вугонани. ГӀабдалласда лъаларо, щай ГӀабдалласда жиндир гьаклъиги цӀодорлъийилан кколеб гӀадат буго. Гьединанго рес гьечӀо гъов муридасе, чара гьечӀого жив вукӀине жинца гӀодовчӀи гьавулевлъун Аллагь лъалел гӀалимзабигун, гӀалимчигунин. Жив вукӀине жинцев тӀаса вищулевлъун цогидабщинаб жоялдаса, жиндирго агьваздаса, лаззатаса, кинасаб. Гьединго тавбу гьабиялдасанги чара гьечӀо гъосе, щай Аллагьасул нух гьечӀо гьеб чорокал гӀадамал жиндилъ даимлъулеб жо. Чи вукӀине ккола кӀванагӀан жинца тавбу гьабун жив Аллагьасде иялъул нухалъув жинца рацӀцӀалъи гьабулевлъун. Нилъеда лъала махӀцараб чорокаб ретӀелги ретӀун Кремлалде гъов виччаларевлъи, цинги гьаниве Махачкалаялде гъов виччаларевлъи, правительственный хадомалде, Кремлалде никица гъов виччалев. Дунявияб ишалъулъ гьедин бугема, Аллагьасде улеб нухалъул цӀакъго цӀакъ букӀизе ккеларищ? МагӀнавияб куцалъ тавбу гьабун, Аллагьасде вуссун, цинги жинца гьаваялъул асбабал къутӀун ккезарун, Аллагьасдехун вуссун хӀелун. Гьединанго кколеб жоги кӀванагӀан хӀалалаб жинца хӀаракат бахъизе ккола, гӀелмуялъ жив квараб жинца тун. Кивго вихьулев вуго гьав кваналев. БатӀалъи гьечӀо гьасе бежунищ доб гьабураб, белъунищ доб гьабураб, хъунищ доб гьабураб, хъвечӀогойищ доб гьабураб, главный жо буго цӀар берцинаб букӀиги, приправаби тӀаде рараб тӀагӀамаб букӀиги, гурищха? Цинги чанги муридав чохьоца хвезавураб. Жакъа къоялъ ругел муридзабазул балагь ккола чохьоца хвезари. Нижеда ниж гьесинаб мехалъ рукӀарал муридзаби чанги ресалда ругел рукӀана, гъоз абуна, живила жеги кафеялда кванарав чи гьечӀин абулан гъоз. Жеги кафеялда кванарав чи гьечӀин, гьездасан гӀаркьухъа насула, рес гьечӀев чи вугичӀо, хӀал хьезегӀан гӀарац бугев чи вукӀана бокьухъе баз. Гъоз жинцаго абун нижеда цебе жив жеги кафеялда кванарав чи гьечӀилан. Жакъа нилъер кафе-ресторан гурин кваналев чи ватулев? Рокъов руччабаз жакъа гӀемерисеб муридзабазул квен гьабулар. Рокъовха, кинабго заказ гьабун, алло, алло, такси битӀе цо, щуго пурччаби гуревги? ЛъугӀана цинги, гьанже кӀвара кӀиго-чӀумалги гьарун, илагьи, анта махсудилъ вещун ватан. Гьединан щулевилъ ве, кидавцин щулар, ва чӀужуялда сверухъ вукӀула пиццаби кколев. Цингиха байтуралдаса рачӀаралха, цо байтурлъи рукӀула хьвадул иделъалевха, таксиялда хвараб. Цинги вай кваназе унел ккезе гуриха нужеда. Гьелда релълъараб цогиха, гьелъ кӀванагӀан мурид вукӀизе ккола, цинги рокъов чӀужуялда квен гьабизеги гьабун, гъолъул квен кколевлъун. Гьелъ абула чӀужу йигила ящдай устар. ГӀадада гуро абулеб чӀужу ящдай устар йигинав, щайгурелъидал, чӀужуялда кӀула дов устарасул доб мотор хӀалтӀизабизеги, доб стучить гьабизеги. Устарас муридасул рекӀеда лъула моторчикха. ЧӀужуялъ какичуралда гьабураб квен кьун-кьун доб мотор хӀалтӀизабула. Дов устарас лъураб доб мотор засорить гьабулей гӀадан чӀужу йиго, доб мотор хӀалтӀизабулей гӀаданги чӀужу йиго, щай бензиналда бараб жо гӀемераб букӀун. Гьебги кӀочезе рекъоларо, жакъасеб къоялъ нидеда гьелъул отчет бихьуларо, амма цере рукӀарал муридзаби, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьеб рахъалъулъ гӀадлуги бугел, тартибги бугел, рацӀцӀалъи бугел рукӀана. Жакъа нилъ гӀадинасел гӀахьучӀал рукӀичӀо, гӀахьучӀал хехлъун нилъер гьабулеб жо магӀна гьечӀого ине бугеб, рехъен кӀудулъи гурунани, рахь бихьулев гьечӀев, хӀан бихьулев гьечӀев гурищха Аллагь разилъиялъул. Гьединги бегьуларо, цо дагьал ракӀарахъари, подтянуть гьари вукӀиз ккола. Чохьуе гӀемер-гӀемераб жо букӀула, букӀанщинаб жоги жанибе хъван, жанисан анварал чиясдаги раккуларо бецлъалаби гурунани. Хадубги хъвадулеб буго гъосулила чара гьечӀила жиндие лъикӀав гьалмагъ вукӀиялдасан. Гьалмагъ, щай гъосие кумек гьабулев магӀнавияб ишазулъ. Цин-цин букӀула муридас устарасдасан босулеб хӀал, цин-цин устар вукӀула муридасдасанги хӀал босун. Гьеб кинин абизе бегьила? Нилъеда ккола цо чи устарлъун тараб заманиялъ тӀокӀаб дуниялалъул рокъов вали вукӀуларев дов гурунинав. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъатал росул цӀаларал чи гӀемерал рукӀулелъи, амма дибирлъун цо чи тунин, амма хутӀаралщинал гӀалимзаби рукӀуларин абураб магӀна кьолеби? Кидавцин кьолар. Заман бихьун, бакӀ бихьун, цо маслахӀаялъе цо рекъарав данде ккарав абун гьав устарлъун таниги, чинги чанги дов устар вукӀизе бегьула, цогиясдасан жинца къуват босулевлъунги. Гьев абуна МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо нуха дарсида, жив цо-цо дарсиде вачӀуйла, дарс хӀадуризеги рес ккечӀого, нужеда гьоркьов вугев цо лъикӀав чиясда тӀаде Аллагьас риччарал гъол фуюзатазул инъикас жинде бачӀун жив кӀалъазе тӀамураб кколел, амма рещтӀарав чи цоги вукӀулев чӀолев гури. РещтӀарав чи цоги вукӀулев. Гьедин гӀемер-гӀемерал жалу гьаб дуниялалъул рокъо нилъ хадур гӀунтӀуларелха. Нилъ хадур гӀунтӀуларел. Аллагьас гьеб бичӀчӀулездасан нилъ гьареги. Гьелъ къарину салихӀ, лъикӀав гьудул вукӀине ккола, нилъер гьебги гӀаксалда батун. ВачӀула цояв михъал къунцӀараб тӀажуги къокъ гьабурав, васасго рекӀел зикраб гьарургун, ав щив хадув кколев, авула жинди тукаду клиент вугилавулас. Гурищха, тукаду клиент вугилавулас. Цинги гьа, ващдав суфияв ватула, ващдав салафияв ватула. БичӀчӀулев гури, жуба-гъубанха коктейль абулелъа нужеда. Как тел абулеб жо, гьелъ гъиратги букӀине ккола жоялда жан. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца абуларо, устар рихарав чи, цинги ха хӀакъикъаталда цо жагьиллъиялъ кинавго рихейин абун. Амма нилъеда лъазе ккола, букьарав чиясул эбелалда, яцалда, инсуда къваригӀел гьечӀеб рагӀи цо чияс абулеб бугони, дов чияс досул кверцин мачулар. Дов чи досда аскӀов гӀодукӀизецин гӀодукӀулар. Ва гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Нилъеца цо нухалъ абидал, цо пуланав чиясда магӀарумаз лъаларин абун, нижехъе кагъат бачӀана хъван, ЧӀикӀа мажлисалда ГӀали-хӀажияс гъов лъан абурабищила, лъачӀого абурабищинаб. Нижги рукӀана жаваб щибдайха гьалъе кьелейинаб. Хадуб пикру ккана, вахӀин гӀажаибаб жо бугин, кӀиго-лъабго сагӀаталъ устар какараб маха муридасда квеш бихьулев гьечӀин жинда магӀарумаз лъаларин абураб квеш бихьулев бугин. Кинаб рекъараб бугеб абизе, дур кӀиго сагӀаталъ эбел какулеб маха добищ квеш бихьизе рекъараб буго, дуда аварский язык не понимаете абурабищ квеш бихьизе рекъараб, кинаб гьариб? Гьелъ гьаб заман буго рехъен кӀудияб заман, амма хъирис бараб, нацӀ бараб, рекъаб, гӀинкъаб, беццаб гӀемераб бугеб заман, нилъго Аллагьас эздаса ратугегих. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар, гьеб цо дагьаб ревностьги букӀизе ккола, къарину салихӀ, лъикӀав гьудул вукӀине ккола, дуе дур ошибка-хатӀа битӀизабулев. Амма жакъа щиб бугеб? ХӀакимзабазул босанани, вахъана къасе руйзегӀан нужер цояв хӀаким, нужеда сверухъ ракӀарана гьудулзаби, букьуе ун, доб раккулев вугониги, нужеда щибго абулар, гӀаксалда абулеб, молодец, мун авторитет бугев чи вугевилан, гуриха? Динияб рахъалъан вали-шайих цо чиясул вахъанани, цинги ха байбихьула досда сверухъ цо кӀара-тӀутӀ бакӀаризе, гурищха, тӀоцеве дов хвезавичӀониги, цо Аллагь цӀунунха жиндир амру-иш нухда бачизе, досул хъизан-агьлуялда гӀадлу тӀамула, гьечӀе-гьечӀеб сипатал арун. Цояс нашидал ургъула, цояс цитатал ургъула, цояс кинабилиго гьабула, цояс цо батӀияб цӀарал лъула, гӀемер-гӀемерал жал гьарула, дов хвайгун цадахъ кинабго хвезе бугебха. Рекъон букӀулебила? Я. Кидавцин букӀулар, лишний жоялъ лишний жо тӀад гьабун. ХӀакъикъаталда жиндир бакӀ гуреб бакӀалда рецц гьеб ккола каки гӀадинасеб жо. Гьев чи вукӀине ккола, чи лъалевлъун дов захӀмат гьамах, къварилъуда вугев мах, гьев цо диналъул вац хвана довха, рагӀи кьварарав чи вуана. Досул пуланав вали-шайихасдасан гьадин доди муридзаби гаргайзе кьвараб мах абулейилан буго, цо чанго соналъ цебе чӀужугун фундамент лъулаго цо пуланаб росулъ, доб махалъ лъалароанде гьездел рагӀаби, кумек гӀаги гьабизейилан, гурищха? Гьанже изну кьун гьадур гӀемерал жал ратулаха. Метерисел нужеги цояс изну кьун, нужеясанги гӀемерал кашфаби, карамалъалаби ратизе руго. Цо кӀудияй эбелалъ абурай, цо гьитӀинай эбелалъ абура, цо инсуца абура, цо цунагӀалас абура. Гъол гьанжего рати, лъикӀ гьечӀищ нужер кисин гӀарац гьечӀеб мах? Я. Гьеб буго нилъер жакъасеб къуялъ дица толеб нифакъалъул цо бутӀайин абун. Цинги гъол жал хӀазе рекъоларо, мурид абулев чи вукӀине ккола цӀакъ берцинаб куцалда. Гьелъ рес гьечӀила гьаб анкьалъе вугев гъов мурид абулев чиясе гьел чӀезе кканани, гьелдалъун гуни гъосул ирадат, муридлъи чӀолареб. Рес гьечӀила гьесие, гьагъаб цинги анкьабго жоялъе жинца кумек гьабичӀого. Сундалъун? Ункъо жоялдалъун, гьеб ункъабуги рукнулъун кколеб, тӀоцебесеб жугӀ, вакъиха. Вакъарав чиясда Аллагь лъала. Вакъарав чиясда гурони лагъ вукӀи лъаларо. Нужеда цониги гӀуцӀарал чагӀи рихьанищ Аллагь лъарал? ГӀемерисел гӀуцӀарал чи рукӀула ракъусарал чи. ЖугӀ букӀине ккола. Сумма сагьар, гьединанго радакье вахъун сордо ручӀи букӀине ккола. Радакье вахъиги лъалеб гьечӀо гъосда, вакъиги лъалеб гьечӀо гъосда, сумма самт, вуцӀцӀун чӀейги букӀизе ккола. ХӀажат гуребщинаб бакӀалда кӀалъазе гъов кколар. Жакъа къуялъ гӀемерисел тасаввуфалде гӀунтӀи гьабул гӀадамал руцӀцӀун чӀолеланани, къваригӀел гьечӀебщинаб жо бицичӀого, тасаввуфалъул иш чанго нухалъ цебейина. Гьаниса гъол жагьилал муридзабиги чӀуге, дубаса бетӀералда нах гьечӀел салафиялги чӀуге, гьеб мах гъоркьове ккарав устарги хӀакъикъав муридги вукӀула, кӀиго рагьараб гурду гъоркьове ккарав чиясда релълъун сквознякалъулъ вуго, вичӀулев гури? Я, гьебги бегьулар. Гьел хӀакъикъаталда гьебги беццулеб жо гуро бугеб. ГӀелму лъай бугел чагӀазе кӀалъазе ишги те, хутӀарав чи жиндирго рекӀе зикраби гьарулев вукӀа 24 сагӀат, гьеб лъикӀаб гьечӀищ гъосие? Лъалареб жо бицине чи лъугьинеги бегьуларо. Я шаргӀияб рахъалъ букӀа, я гӀакъидаялъул рахъ букӀа, я тасаввуфалъул рахъ букӀа. Цин чиясда лъазе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе ккола. Суммал халват, кидаго халваталъ вукӀиги буго. Халват гьеб ккола Накъшубандияб тӀарикъаталда гӀадамазда гьоркьов вугони, кидаго Аллагьасда гъоркь вугев гӀадина. Черх гӀадамазда гьоркьоб букӀина, кидаго хиял гъосул Аллагьасдехун вуссун вукӀ. Гьеб кин абунани, цо жиндир цо гурун гьечӀев вас хварай эбел, цо чанго санабаз гӀадамазда гьоркьов йигониги, мажлисахъ дуян йигониги, дой гӀадамалгун кӀалъал йигониги, хиялалъ дой дов васгун цадахъ йукӀула, йукӀулагури. Долъул рекӀелъа дов вас ватӀалъуларо, чанги эбел йиго, цо вугев вас хвеялдалъун ракӀ бухӀун хварайги. Гьадина муридги вукӀизе ккола гӀадамазда гьоркьов вугониги, гьулеб гӀумруялъулги, хвел-хобалъулги, хвеялъулги, рагӀалде щвеялъулги, цинги Аллагьасул балагьиялда гъоркь вукӀи халабун гьаб куцалъ вукӀизе ккола. Цинги гьев муридасул яшав батӀаяб букӀула, гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Ва муридасе устар кквеялдасанги чара гьечӀо гьев устар жиндие щун хадуб. Устар жиндие хӀакъикъияв ватун хадуб. Щайгурелъидал хӀакъикъияв устар чиясе щвечӀунани, гьев чиясул гӀелмуялда букӀа, гӀамалалда букӀа гӀемер кӀудияб баракатги лъулар. Нилъеда гьеб тарихалъ бихьана. Ибну ГӀатӀаилла Искандариясул тӀухьдузда баракат гьелъ лъураб буго, Бажуриясул тӀухьдузда баракат гьелъ лъураб буго, ал-Имаму Гъазалиясул тӀухьдузда баракат гьелъ лъураб буго, СагӀдуддин Тафтазаниясул тӀухьдузда баракат гьелъ лъураб буго, Дагъистаналъул гӀалимзабазул тӀухьдузда баракат гьелъ лъураб буго, рес гьечӀев чиясе жив витӀулев магӀнавияв жиндие устар вукӀичӀого. Гьебги кӀочезе рекъолар. Мин жагьлил мурид, муридасул жагьиллъиялдасан бугила, ан юсиал адаба, жинца адаб те гӀемер гьаби, адаб те гьабила. Муридасул адаб теял щал рукӀулех. Гьеб хъвадулеб буго гьабго хӀикамалъул шархӀалда Ибну ГӀаббадица. Тасаддуру литтагӀлим вал гьидая, гӀадамал тӀурвитӀизе тагӀлималъе жив лъугьи, жеги жив агьлулъун вахъизегӀан. Гьел ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталда хъвалеб буго вагӀза-насихӀат гьабила къаблал булугъ, чи балугълъиялде щвезегӀан гӀелмияб бичӀчӀи лъаялъул, магӀсиятун, гӀисян бугилаще, чанги гӀолохъанчи вуго жив авалалда звезда гьавизе лъугьарав, ахиралда жиндие данде кколареб цо погода я диналъул рахъалдасан, я цоги рахъалдасан жиндие лъугьараб замане жив къасе ругьизегӀан мазгьабги хисарав жинца, сулукияб нухги хисарав жинца, жеги-жуги атеист лъугьинчӀого хутӀарав. Щегурелъидал балугълъизегӀанго гъосда гъоб цебехъанлъиги кӀудулъиги лъан. Эбу ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев, устарасда мурид вихьани цеве кӀанцӀела виччаларила гъоще, гъолъ гъов вачизе бегьулила бетӀерлъи кӀудулъи букӀиялде, гъолъ гъов цо къоялъ рехизавизе бегьула. Ва тасадди лил имрати вал вилая, гьединго гъов мурид бетӀерлъиялъеги, гьединго кӀудулъиялъеги, вилаят амру ишалъе жив лъугьи гьабизе, ва гьединанго бетӀерлъи букӀи, гӀадамал жинда нахърилълъи, кӀудулъи букӀи, гӀадамазда гьоркьов жив къабулавлъун вукӀи, гьелъ нилъеда бихьула гьаб хӀал букӀула гӀадамазул диниял-дунявиял хъулухъал кколел. Дол дунявиязда дица гӀайибги гьабуларо, диниял рихьараб заманаялъ неца кидаго абула. Динияб рахъалда выборал рукӀарани, дунявияб рахъалда гӀадина, динияб рахъалда чуриги чурпаги цӀикӀкӀараб букӀизе букӀани, дунявияб рахъалдасагилан гурищ. Мисалалъ босани, Хасавюрталда централ мажгиталъул дибир вищулев вуго. Щиб букӀизе бугебха? Гьаниса гьал чиял ахӀдела, дураса дол чиял ахӀдела, гъураса гъол чиял ахӀдела, Аллагьу акбар абун, цинги цо кӀигояв вагъила, цо кӀигояв вохила, гьоркьобе ОМОН бачӀина, хъат гӀадинасеб росу дибир хисулавги лъугьулищинаб нилъеда рихьа. Гьеб бицун пайда гьечӀо гьелъулха. Ва истидгӀаугьу бисирригьи ан юкрама ва югӀаззама. Загьиралда абичӀони жанисан жив кӀудо гьавизе жинца гӀадамал ахӀи, рачи. Жив кӀудо гьавизе, жиндалъун баракат буссизе, кверда убачал гьаризе, Ва гьединабго жиндир хӀажатал тӀуразе гьеб бугила бищунго заралиял жал гьев муридасе. Щейила, щайгурелъа гъосда жиндирго хӀал лъикӀин, цӀакъав, жив кутакав и абун ккун гурони, гъоле гъов вачизе вукӀанищ вукӀичӀ. Ва гьеб ккола суул адабасан ругел жал гьелда релълъарал цоги-цогидалги. Амма тасаввуф абулеб жо нилъеда лъала кинабго жиб адаб букӀин, кинабго жиб адаб букӀин. Гьеб буго Суламияс ТӀабакъату суфияталдаги рехсулеб, التصوف كله أدب. Тасаввуф бугила кинабго адаб, لكل وقت أدب, жиб-жиб гӀужалъе адаб, ولكل حال أدب، ولكل مقام أدب، مقام أدب, жиб-жиб макъамалъе адаб. Щив чи вугониги гӀужил адабалда тӀадчӀей гьабун жинца, بلغ مبلغ الرجال, гъовила бихьинал доб заманиялъ рахъарал гӀадинасе доб бихьинал рахъараб даражаялде гъов щулел. Заман, гӀужил, вакъталъул адаб, жакъа къоялъ гьебги нилъер гьечӀо. Цебе мурид муридасда тӀаде бакъани гӀужалъ уларун, гьанже муридзабазе бищун гьуинаб заман буго бакъани гӀужалъ цоги муридасухъе. Бакъани гӀуж гъо муридасулги хвезабун, оптом гъос гьарула халатал аврадал гъосул ахиралда кьижун ула. Яги рачӀула цо муридзаби рехъен гьабун, цӀунцӀраби гӀадинан чакарал гӀаде, 3 сагӀаталъ гӀодор чӀулаха. 3 сагӀаталъ гӀодор чӀараб махалъ, нуца халабе дихъе къоялъе вачӀулев вугунани, цо ункъо чиха, ункъвасго 3-3 сагӀат балеб бугони, фаризаяб как цин базе рагӀизе вугой дун? ГьечӀеблъидалха. Гьав чиясда лъазе ккеларищ ле, гьав чиясул гьабулеб хӀалтӀи букӀула, гьав чиясда аскӀо, ас сагӀаталъ аскӀо тани кӀудияв сагӀаталъ бицулареб жо букӀули гӀадамазул. Я, чанги жо букӀула нижер гьадин гьав чиясулги балагьун кьижулаго, гъосухъ гӀенеккизе ккараг вахъайинги гъосда абизе бегьулареб абуна, нема квешав ГӀали-хӀажи вукӀун, телевизоралдасанги вагъула, гьанда вихьизе вихьана, хӀаракат букӀун вугилан абизего. Абиларищха? Цинги ха гьеб ккана дирги цо диналъул вацасулги унтун, татухун больницалда вегарав чиясухъ вачӀана цояв, 40 минут бан гъос дида аскӀов. ХӀалица хадунги вугевха, свадарилев татухун унтун къаркъалаги вуг. Ахиралда неца гъосда абуна, гӀайиб абугеха, дир вас, гьаниб тихий часги буго, цо дама кьичӀ гӀоларо хайнав. Гьеб жо квеш бихьана гъосда. Гьеб жо гъосда квеш бихьана. Ва гьедин рукӀизе бегьилил гӀадамал, цо дагьаб бежа-белъи букӀизе ккелари, багьлъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадица абун буго, цоясда гьадинаб хъизан гитлъинкӀинха бакъани гӀуж букӀидал, гьадинаб вирдазе, цинги ха гъол чагӀазе мешать ккелин гурин абун абидал, амма битӀун итлъун гьечӀин. Гьеб букӀана цере муридзабазул букӀараб, жакъа муридзабаз я къасе гуро, я къад гуро, букӀараб мах ахӀун бачӀула телефоналда, битӀун вирдал гьарулеб мах бачӀула видеозвонок. Асул рукӀуларищ гьаризе вирдал, ав къурахӀил? РукӀуларила, я. Цинги ха. Аб заман буго чӀумалги такъиябиги берцинаб заманха, амма ракӀал чӀунтараб заман. Цере замане чӀумалги рукӀана, дурани пластмасса уркьлъун гьарурал жакъа нилъеца хъатинчи кколари гӀадинасел. Чангияз гъол чӀекӀунги лъугӀизабуна, Аллагьлъиялдеги щвана руччабигицинха. Цинги нилъее гьеб къварагӀун жакъасеб къуялъха. Валагьулев вукӀула, лъихъеда изну кьула, щиб устар ругел, гьав вугесдасан щиб пайда босун бугеб дуцаха? Гурищха, цебе лъураб квенги квечӀо, дозудуба кухнялда щибда бугин ваккарулев чи хъагӀарав чи вуго. Чи хъагӀарав чи вуго гьев чиха. ЯхӀ гьечӀев чи вуго гьевха. Жинца цебе лъураб гъадарав кванай, кьурун кӀалги бацӀе, бисмиллагь, алхӀамдулиллагь, вахъа, хачизабе. Гьев вукӀиз ккеларищ мурид? Мурид вукӀиз ккола узденав чи, узденав чи ккола подтянутый чи, вакӀа вахарарав чи, вакӀа вахар гьечӀев, цинги ха, циганав гӀадинасев чи, кин Аллагьасде улев? Аллагьас щвезе рес бугебила? Кидавцин гьечӀо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе ккараб заман. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Гьелъани فتؤخر العقوبة عنه فيقول عقوبة. ГӀакъуба нахъ бахъиги чанго куцалъ буго гӀакъубаялъул тайпабиги. Цо-цо гӀакъуба буго хехго рещтӀулеб, цо-цо буго нахъ бахъулеб, цо-цо буго загьирияб, цо-цо буго балъгояб. Балъгояб щиб жо бугеб? Аллагьас магӀнавияб рахъалдасан дуе бугеб фуюзатазулъ мукъсанлъи гьаби. Гурищха? ТӀатараб буго, хехаб буго, нахъ бахъараб буго. Гьединал гӀемер-гӀемерал жал руго, чиясда жал лъазе кколеха, чиясда жал лъазе кколе. Балъгоял щиб жо бугеха? Балъгоял гьеб ккола Аллагьас жиндаги дудаги гьоркьоб пардавал гьари. гӀибадаталдасан дуе гьуинлъи букӀунгутӀи, дуе дов цебехун букӀараб кунчӀи гунгъи, гвангъи, бецӀлъилъун свери, гьелда релълъараб цоги-цоги жал, чияс жал цинги хал гьабизе кколеб, хал гьабизе кколеб. Гьелъ хъвадулеб буго шарихӀас, يعني أن من جهل المريد بحقائق الأشياء, муридасул жагьиллъиялдасан ккола цо жалазул хӀакъикъалъиялдасан, أن يسيء الأدب, адаб квеш гьаби. Жинда бихьизабураб гуреб куца жив хьвади, إما مع الله, яги Аллагьгун цадахъ, яги Аллагьасдехун, Аллагьасул авамираздехун гъос кӀарчанлъи гьаби, بنحو الاعتراض عليه في أفعاله, Аллагьасул пишабаздехун игӀтираз гьаби, вахӀ, Аллагьас щеда гьаб дие гьабуна, гьанжего гьанже дунха пулана муракъабату магӀияталде щвараб маха бачӀана дида гьадиб балагь, ва, ав Аллагь киве балагьун вукӀарав, гурищха? Цинги цояс абун буго битӀун Ясин цӀалулеб махалъ, гьанже Ясин цӀалулеб ккараб бухӀани жин мина, жиндиго бухӀизе бегьиланищ Ясин цӀалулеб махалъ. Цояс нужер магӀарухъ мина бухӀараб мавас абураб жо букӀана гьеб. Гьадин Аллагьасул пишабаздехун игӀтираз гьаби. Ва тӀвараб куцалъ гӀибадат гьабулеб дун Аллагьасе, Аллагьас гьаб дида гьадин щиб биччалеб, гьелъа цогидалги гурищха? Жагьиллъи, كأن يقول ليت هذا الأمر لم يكن, гьаб иш букӀинчӀанила. Цинги, وإما مع المشايخ بنحو الاعتراض عليهم, яги устарзабаздехун, гъоздехун гъос игӀтирад гьабун, инкар гьабун. Цинги устарзабаздехун Сайфулла Къадияс мактубаталда хъвадулев 143 абилеб страницаялда жаниб, وقد يتعرض المريد على الشيخ, цинги мурид устарасдехун тагӀаруз гьабизе лъугьула بقلة ملكة الشيخ, устар гъосда дагьлъаялъ, أو عدم حصول نتيجة ما من الصحبة معه, яги устаргун цадахъ вугин гъосе щибго хӀасуллъун. Чанго суналъул дунавгун са щибго лъугьараб бугечӀо дехъ. Гурищха? Гьадин вукӀун, معه. Дов устарасул гӀайиб букӀуларо хадуб. Ще, дов устарасул дов тукил проводалда дуца пластмасс дугьализабунинаб тук бачӀинищ? Мунги вукӀине ккеларищ доб кӀулеб дамакъаг истидал къачӀай бугелъун вукӀине ккеларила? Кколелъидалха. وذلك لجهالة وعدم ذوقه, гьеб бугин муридасул жагьиллъиялъ гӀологи завкъ букӀунгутӀиялъ. Гьелъ гьаб завкъ гьечӀеб махалъ, мекъиял идеологиябазе гъо чи гуккизеги бигьаяб букӀул. Гуккизе, ще гъо чи вуго я гӀелмияб бичӀчӀи щвечӀев, гӀакълугун цадахъ, я завкъияб, жиндияб магӀнавияб завкъияб бичӀчӀи щвечӀев, гьелъ гъо чи вула кӀутӀун вуссун. ХӀабсу нафасалде вахагъав, муракъабазде вахагъав, бищун ахирасеб лъугӀун лъугьасе хедун ав далаил хайратал цӀалулев вукӀагъав, вачӀун цо мажлис гьадин квер бахъараб махалъ чапун ун ватулаго, къасе ругьизегӀан батула, цинги тӀажуги гъосул накалде щун къутӀун, гурищха? Цинги гьа, бетӀерал тӀагъурги батуларо, хисаро ватула, гьединав хисаро ахӀмакъ гӀемерав тасаввуфалъул нухалдаги. Щеголъ я гӀелмияб бичӀчӀи щвечӀого гъосе, я тасаввуфалъул завкъияб рахъ гъосе щвечӀого. Гьелги кӀочезе рекъолар وخراب عقيدته, гъосул гӀакъида чӀунтарабги букӀун гурого. لما أنه يريد من الشيخ أمانيه, гъосе устарасдасан букӀа жугьли жиндирго къасдал мурадал. Диналда хурхараб букӀа, дуниялда хурхараб букӀа. Диналда хурхараб букӀунги устарлъун вахъи хатмаялъе изну кьей, жив цо цӀакъав муридин абун вукӀи, валилъун рикӀкӀи, дугӀа гьабизе гӀадамал рачӀи гӀемерал жал руго. Гурищха, конторалаха. Хасаб гъосул мурадал рукӀун. ولا يريد تخليص اعتقاده, гъосие бокьараб гьечӀила жиндир игӀтикъад бацӀцӀад гьаби. وما محبته للشيخ إلا أثرا كاذبا من الظاهر, устарасдехун бугеб рокьиги гъосул загьирияб гьереси бугила. وليس للشيخ أن يوصل المريد إلى الدرجة بمجرد إرادته مع عدم خلوصه ومع خراب اعتقاده. Устарасда мурид щвезавизе кӀоларила цинги ха даражабазде, гӀицӀаб мурид абураб цӀар гъосул бугин абун, цинги гъосул ихласги гьечӀеб махалъ, игӀтикъадги чӀунтараб бугеб заманаялъ устарас гъов кинила, гъварав чи дов устарас кинила вахъахъилев. Гъосулги дамакъа чӀаголъи хӀарака букӀине ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وعدم قبول إشارته فيما يشيرون به عليه. Жодоца къабул гьабунгутӀиги устарзабазул ишара, жинде ишара гьабураб заманаялъ. Ишара гьабураб заманаялъ. وإما من بعض الناس بنحو الازدراء بهم. Цинги-ха, гьединанго дов муридасул жагьиллъиялдасан кколел адабти Аллагьгун цадахъ бицана машаихзабигун, гьединго гӀаммаб халкъун щив гъол гӀадамал гӀодорегӀанлъи. Жив цӀакъавлъун вихьи, кӀудиявлъун вихьи. فتؤخر العقوبة عنه، أي عن ذلك، муридасдасан гӀакъуба нахъ бахъулила, بأن لا يعاقب في ظاهره بالأسقام والبلايا, загьиралда балагьалги унтабиги гъо тӀаде гъосда тӀамичӀого, цинги гъосда кколеб жо лъикӀаб хӀалалда вугевин абун гъо цебехун рехсараб квешабщинаб сипатал гъосулъги руго. ولا في باطنه بحسب زعمه, гьединанго батӀиналдагила гъос дагӀба бавхъе, فيقول لو كان الذي وقع مني, цинги-ха, سوء أدب لقطع الإمداد, батӀиналдаги гъос абизе бугила, валла, дихъа лъугьараб жо гьадабги гьабги добги гъобги квешаб жо гьечӀо доб букӀараб анани, жиндие гъоб хӀал бачӀинаран жо цоцазда вукӀараб гӀадинго лъидайилан. Гурищха? Гьединаб بكسر الهمزة مصدر أمد гьалъул бугила грамматический жо бу, أو яги بفتحها جمع مدد, мададалъул множественный род кколебха. أي ما يرد من بحر الإفضال الواحد الصمد, мадад абулеб жо бугила, цинги-ха Аллагьасул фазлу цӀубалъул расадалдасан гӀадамал жинде хӀажатав, жив сундего хӀажалъуларев Аллагьасул рахъалдасан бачӀулеб фуюзатазда абулеб мадад абун. وأوجب الإبعاد، أي بعد عنه, цинги-ха гьел тӀад гьабилаанила жив рикӀкӀалъигин абула гъоз жиндагоха, жиндихъа ккараб жо квешаб букӀаран. Цин-цин Аллагьас гъодин тулила, хӀакъикъаталда магӀнаялда, магӀнавияб рахъа жиндие къутӀелги гьабун, тӀукӀа жо гьечӀони цӀикӀкӀер кьечӀого тунгицин дадаккун, дадаккун, дадаккун гъов жив вукӀине истидражалъул нухалда, хӀалбихьалабазул нухалда жив фитнаялде кколелъ. وإنما كان ذلك جهلا من المريد, гьеб бугила муридасдасан жагьиллъилъун. لأنه قد يقطع المدد عنه من حيث لا يشعر, цин-цин гъов Аллагьас гъоздасан мадад къутӀулел гъоздаги лъалареб куцалъа. Лъалареб куцалъ къутӀулел. Ще живго нигӀматалдаса Аллагьас махӀрум гьавун, жиндаги лъачӀого, жиндир квешаб хӀалалде жив улев вукӀи. Суратул Къасасалъул 134-абилеб аяталда Аллагьас рехсухъе: «فخرج على قومه في زينته», في زينته, дов Къарун вахъанила къавмалда цеве чӀухӀа ретӀелги ретӀун. «قال الذين يريدون الحياة الدنيا», дуниялалъул чӀаголъи бокьулел чагӀаз абунил: «يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون», кьураб жо нижееги кьолебанищил ва бихьулищ лъикӀаб хӀал бугила, цӀакъ лъикӀ бугилан. «إنه لذو حظ عظيم», гьев вугила жиндие хӀаз бутӀа кьураздасан. «وقال الذين أوتوا العلم», гӀелму кьураз абунила: «ويلكم», нужер талихӀ къваял, «ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا», Аллагьасул кири лъикӀаб бугила иманги лъурал, лъикӀал гӀамалалги гьарурал чагӀазе, «ولا يلقاها إلا الصابرون», цинги Аллагьас къабулги гьабуларила, «ولا يتقبل هذه النصيحة», гьаб жодоца абулеб насихӀатгийила хӀакъикъаталда къабул гьабуларила, «إلا من», гьев чияс гурого жиндир напсалдехун рагъ балев. Гьаб жодоца бицараб жо напсалдехун рагъ балев чиясда гурони лъазеги лъаларила, насихӀат гьесгуни къабулги гьабуларила, нуж гьав Къарунил загьиралъ гуккизе рукӀугейилан. Гурищха, нилъ рукӀула гӀадина. Ва Аллагьас досие кинав кьун вуго, ле, хирияб машина буго, гӀатӀида мина буго, гурищха, рахӀаталда вуго. Машгиталиги чихада вачӀулев пульталъ бачун кинав жуги, гурищха, вачӀулев гъодин кколегоха, нилъеда ккунха, машаллагь, гьав кудалха лъихьикӀун гьечӀищха гьеб куцалъ. ولو لم يكن قطع المدد عنه إلا منع المزيد, гъосдасанила доб мадад къутӀичӀониги, доб цӀикӀкӀер къутӀанигийила, الزيادة من المدد, لكان كافيا في قطعه, гьебги гӀеланила гъосие. Ай чиясе тӀадехун жо кьечӀо, гьадабго бакӀал чӀезавун танав, гурищха? ТӀукӀаб жо гьебгицин гӀелила гъосиех. في قطعه جواب لو бугила محذوف, وقد يقام أي ذلك المريد. Цин-цин дов мурид чӀулила مقام، أي في مقام البعد. рикӀкӀалъиялъул макъамалъулъ, ва гьува ла ядри, гъосдаги лъаларого жив рикӀкӀалъулев вукӀин. Гьелъ мехмаха контроль гьабизе ккола жиндаго хадуб. ولو لم يكن من إقامته في مقام البعد إلا أن يخليك أيها العبد المسيء. ولو لم يكن, букӀинчӀевананила, من إقامته في مقام البعد, рикӀкӀалъиялъул макъамалъулъ гъов чӀезаве, إلا أن يخليك وما تريد, дуе бокьулеб жо Аллагьас дуе кьей гурого, بأن يسلط نفسك عليك, дуда тӀаде напс тӀамун, напсалъ мун бокьу-бокьухъ гьавизе лъугьун, ويمنع نصرتك عليها, дуе гъоб напсалда тӀад Аллагьас кьолеб кумекги тавфикъалдасаги мун нахъги чӀван, لكان ذلك كافيا في البعد, дуе гьеб гӀеланила цинги Аллагьасдаса мун рикӀкӀалъиялъ. Аллагьас киналго асбабалги рекъезавун, киналгоги гьабун, тулев вуго напсалъухъе кьун, напсалъ вуго цинги кьурун-кьурун гьавулев, гурищха, бокьу-бокьухъ гьавулев. وفي هذا التفات من الغيبة إلى الحضور. Гьаниб илтифат бугила Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандарияс хӀикамалда рехсулеб, من الغيبة إلى الحضور, гъайбаталасан хӀудуралдеха. Гъайбаталасан, أيها المريد абун, цинги ле мурид абун, ва гьеб гури цоги-цогидабги куцалъ. Цинги гьеб бугила гьаниса бугеб жо. فإنه التفت إلى مخاطبة المريد كأنه حاضر بين يديه. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандарияс хитӀаб гьабулев вугила гъов муридасе, гъов жинда цеве вугев киниги. Цинги ха, авалалда жи من جهل المريد أن يسيء الأدب абун, жинда цеве гъов вугев киниги. ولعمري إنه يستحق هذا التصنيف, жиндир гӀумруялда хӀагила гьев жагьилав мурид рекъарав вугила гьаб хӀикмат жиндие хъваялъе. فإن قوله لو كان هذا سوء أدب абураб, цинги дов муридас жиб абулеб букӀаравха, يشعر برضاه عن نفسه, гъолъ загьир гьабулеб буго гъов мурид жиндир напсалда разиго вукӀин. Адаб те букӀарани хали дун гьадин вукӀизе вукӀанищ? Гурищха, адаб те букӀарани дун цинги хӀабсудамсали щвезе вукӀаравищ? Адаб те букӀарани дунха рекӀезе кказ вачизе вукӀаравищ? Мисалха, гурищ вугевха, цогидабги. Цинги гъодинал жал абизе бегьула гъосха. Цинги гьелда релълъараб цоги-цогидабги жуха. Гъо, балагьила, гурищ вугевха. Цинги гъов жив гъуве щивавизе вачун вугев, чанги мутагӀил вукӀула неца цӀалдуларуго мадрасалда вукӀун, михъал хъахӀлъизегӀанав анищувавулев кӀудуйнамун ва хъахъунги тӀасияб курсалде щвезавурав, гурищха, бетӀер гӀадаллъичӀого вукӀизе. Гьанже гъов ученикасда ккезе бегьилищ? Валла, гуроха, жив квешав мутагӀил вукӀарав учитель жив тӀаде вахъизавизе вукӀичӀуйнамуха. Дов квешав вукӀун гьав тӀаде вахъизавурав гури вугев, ще гурелъа хехго гъо мадрасаги лъугӀун къватӀивин вукӀизе бетӀер гӀадал гьабичӀого вукӀиз. Гъодинаб гьаб рахъалги вукӀиз бевлари? Бевлелъидалха. Гьел чи кидав жинго напсала хадуб хал кколев вукӀин. Гьелъ абуна, يشعر برضاه عن نفسه الذي يوجب الملام عليه, жинда гӀайиб чӀвазе тӀадаб рекъараб напсалда разилъи загьир гьабулеб бугила гьелъ. فإن الرضا عن النفس لا ينشأ عنه إلا كل ضير, напсалдасан разилъиялдасан квешлъи гурони жо гъолдасан бижулари. Кинаб квешлъи напсалда разилъи? Кидаго чи вукӀиз ккола недовольный жиндир напсалдасан. Недовольный. Жакъа щив вугев? Кинавго чи напсалдасан довольный вукӀун. Ле, дида абиз бегьилищ, досдо? Гурищ хали? ГӀумру мадрасалда арав чиясда. Дида абиз бегьилищ, досдоха? Гурищха? Кидав каказе хьвадулев чиясда. Дида абиз бегьили? Жакъа нилъер гьедин букӀула. Гури вугеха? Дун гури чи ватичӀвищ, досда? Гьецин цогидаг. Гьелъ напсалда чи кидаго разилъизе бегьуларо. كما أن اتهامها وعدم الرضا عنها, напс кидаго тугьматалде, шакдариялде ккезабищ, напсалда шакдари. Гъолда разилъунгутӀи أصل كل خير, кинабниги лъикӀлъиялъул аслу бугин. Аллагьас нилъее кьеги. ومن إساءة الأدب مع بعض الناس ما ذكره المصنف بقوله, дуба нилъер цебехун бицана Аллагьасдехун адаб те, устарзабаздехун, амма общий гӀаммаб халкъалдехун адаб те, цинги ха, гурищха, إساءة الأدب مع بعض الناس, цо-цо гӀадамаздехун жинца гьабулеб, гьелъул хӀакъалъулъ бугеб хӀикам тӀасияб дарсида нилъеца нужер цӀализ толеб буго. والحمد لله رب العالمين.